Eh vabbè Vediamo se qua fuori la posso pezzare Oh god Oh my god C'è una X gigante sulla trappola Ah forse è lì che è la trappola E lì che non ho scusso il tesoro C'è il tesoro Che faccio? Eh lo svegliamo un attimo Svegliamo il guaglione Gli do un colpettino e bah Porco Dio Svegliamo il guaglione Ha subito 1114 del ratalos Eh sì È ucciso È morto? Sì Adesso svegliamo il guaglione Ma svegliero con un baccello No La martellata in bocca gli ha dato Cioè ma ti metti La martellata diventa una punta Eh eh Svegliamo il guaglione